们团队应该会疯狂的哈。年轻人站起来，第一个我们可以看到的是我们的苏贤跟红玲是高雄慈济的一个学长哈。那我们首先来从这个地方来看起哈。那我们非常感恩，其实大一台呢给我们很多很棒的一个 So we have two young people who's going to share with us. So love from young volunteers shining at remote areas. So let's look at some of the news from Dai TV. 其实是一个种子的一个撒播，所以有慈济大专青年这个成立。我们来看哦，校的联系平台，各校慈青社也纷纷成立。这是水到渠成的事情，然后我们在校园 So 里面接触很多的同学。this video is with regards to how 慈青 it's actually so it started where all the Tzu Chi volunteers started to sharing what Tzu Chi does in the colleges. So in Taiwan, with 156 universities, they have a Tzu Chi Collegiate Association. So the big love never changed, but how do we actually apply it or putting it action? It's changes along with the years. 好，我们等一下再来说哈。那现在我们画面上呢，就让它跑着。那其实是一个慈心受福。那它重点呢，其实是在于，在疫情的期间，那怎么办呢？疫情的一个期间，然后没办法呢做实体的，可是呢，我们透过线上的一个受福依然可以哈。那 So it's actually very sacred for the college student to receive the Tzu Chi uniform because it symbolizes that you are committed, you wanted to actually participate in Tzu Chi activities and contribute your compassion and action. 但是跑着的同时，也请导播 take 主场画面哦，来，我喜欢和你在一起，因为你 So these are the 有没有看到？ a video on the sharing on the expressions on the feelings when they receive these Tzu Chi uniforms. 好，真的非常的 So now, 他们两位哦，非常之优秀。他是我们英语口译高雄组的，然后红领呢。So there are two young people volunteers with us today. 所以也没关系，反正无论在哪里都可以连结在一起。他们两个非常。So the sister is actually in our English interpretation team from Kaohsiung team. 他们两个出来的时候，主场都有看到，每个人都拿着手机，我马上说收起来。The other young volunteer is actually going to Australia soon. 不用看手机，你手机一拿出来，你就是眼睛会看它，你画面就不会美，不会帅。哎，苏显，我们两个同时主持了一个大活动，请告诉大家，还记得吗？教联慈青20周年。对，教联慈青20周年是我们联合的，所以呢，我就是跟苏显呢一起主持。那苏显现在的能量是超过我太多。So Min Lao Si and Su Xian actually hosted 所以我们今天就要透过他们棒棒的一个接力。教联会 is actually the teachers associations. 然后来听 Teachers Association. 年轻人站起来！当我说年轻人站起来的时候，你们要这样：年轻人站起来，给他们一个大拇指哈！年轻人站起来！好，来。So the next 10 minutes, let's hear the sharing from both of them. All the young volunteers, you should all stand up. 那我是就是高雄区的慈青慈义的核心会务窗口，我叫苏贤哈。Actually, the 站起来 stand up is also means like same pronunciation as being very good. 好，然后也当然。So my name is Su Xian. I'm very happy to have the opportunity to come share today. I'm extremely excited and scared right now. 但是我想说，就像美人老师常常说的，不是很厉害才能开始。Honestly, I feel that I'm not doing that much. It's all done by him.
but 因为分享了，我想我们就 Main 变得 Lao 有 always 这个意涵。 remind us, we don't have 其 to be 实我 super 这 good 个简报 to 很晚才交 then 啊，因为 stop. 我真的一开始不太知道 As 要 long 聊 as we 什么， start, we 后来就 will 想说，每一次 be 讲到这个 getting 会时间 better 来 and 不及， better. 所以就决定把最重要的2个字感恩先赶快说一说。So 那其实真的是非常非常的感 I 恩， kind of 感恩有 submitted 很 my 多的资 PowerPoint 深 pretty 师母的 late 师 because 伯哈，然后一直 I 交 have 付 been 给外的慈 contemplating what 青， to share. 那也很感恩，还有社 So I 区 think 组 the 队 first 的 thing 一 that I want to 些 mention is 资 actually 源啊， 感恩, 有基金 which 会的 means 各项的一些资源 gratitude. 跟支援哈，让我们有 I 机 would, 会可以 I'm 带学带 extremely 学生走 appreciative 到可 to 以像 all 走 the 入苦难的人的师姑身边，师伯 volunteers 让 who 他 have 们 been 的 supporting 能 all 量 the 有机会 teaching 去发挥。 activities. 那当然，我也很感恩所有的大学生们哈，愿意来 So 跟着我 the 们一起 support 来去 enable 做 us 性 to 赞助人的工 continue 作。那 accompany 当 the 然， current 我们的所有学 students 弟 in the 和爸爸妈妈 college 一直以 to 来 kind 的一 of 个陪 doing 伴， all 也 the 是很重要 teaching 的一个力 activity. 量。那最后当然就 Of 像 course, I'm 刚 very 刚 appreciative 老 of 师所 these 说的 young 哈，也很 students 感恩上人 who 可 are 以真心 willing 深 to 入的 carve up the 所有慈 time 青 during 跟 the 他们 busy 身边照 university 顾 life 哈。 to join 那 us. 就是让我们有机会可以发挥一点点小小的力量，在偏 So 乡的 of 地 course, I'm 方 also 凝聚这个 very 力量。那 appreciative 希 of 望我们呢 Master 能 and 够 all 呢带 the 着大学 masters 生， in 然后 Jingzi 发挥自己这 body, 样子小小的亮光。那最终呢，透过1年又1 enable 年的 us 连续，一 to 次又一次的活 able to 动， contribute 让 a 我们 little 每 bit of 一个 the 年轻人的 effort 生命哈， in 都 the 可以成 remote 为照耀 area, 别人生命的一个 bringing 烛 a 光。 little 那接下 light 来呢，我就要把 into 这个 this 棒子 remote 来交给这边 area 的红林哈，然后让他来跟我们 to 分 bring 享 some 他这 hopes 1-2 and 年 help to 高 them, 雄区慈青其 to 中的一个说 enable 服个 us 案。好， to kind of at least, bring some 亲爱的 lights 施工 and 上 hope 人、金社 to 师 the 傅及 people 师姑 who 师 need 伯以 help. 及全球的线上家人，大家好，我是高雄 So 区 now 的 I'm 慈 going to 青 hand 学长 over 陈宏林。 to 那首先我要很感恩 Brother to 各 share 位 one 师 of 姑师 the 伯在 specific 那一 project. 年的我愿意在莫拉克发生风灾发生的时 My 候 name 的 is Chen 88 天， Honglin. 以及准备了 I'm the 88样的礼品，协助灾民打造一个安心 student 安 lead 全 in 的 the 家。那 Kaohsiung 莫拉克 Tziqing 风灾呢，至 Association. 于今日已经15年了，那慈济的爱一直都在，而是更是扎根不只是大爱园区，而是整个山林地区。 So first of 好， all, 那 I'm 当 grateful 在分享 to 山林带动专案之 that 前，先与各位师姑师 I 伯 was 来去 able 做分享。 to 那在疫 participate 情与时代转变之 88 中 days 呢， after the 高雄区的 disaster 高 and providing 雄区的 88 慈青 kind 面 of 临很大的 gifts to 困难。 assist the 慈 victims. 青有大大的锐减，那我们更只有5所学校跟6个校区的同学。那我们也因此有一些转变想法出 So 来。 because of 那接下来我来 pandemic, 分享一下山林这一家 in 的专 changing 案。 times, our 那很 Tzu 感 youth 恩，在 actually 2022年的时候，春天有 having 南区的社服组 encountering a 来 lot 跟我 of 们慈青来 challenges. 去做合作。 那我们就 But 是产生这 during 合 this 作专案。那 difficult 我们 time, 在 we do 夏天 have 的 a 时 lot of 候呢， different 我们 ideas. 招募了 Life Maker 大专青年的学生。那在我们当年的秋季就开始展开了我们的第1期带动专案。那我们专案至今呢，已经有3期的专案了。那我们一开始呢， So in 我们 spring, 开始先从 we have the 自家的 opportunity 安 to 全 work with 自 the 己开 Southern 始。 District 那 Social 如今我 Welfare 们 Group. 是以爱护自己，那到我的家，那到今年我们希望这些的孩童开 So 始去逐 this 渐 project 看到这世 actually 界的很多 currently 的苦难，他们是非常有福气的。那所 have 以呢，我们 already 开始 had 3希 phases. 望可以透过不一样的方式来去带入他们看见不一样的世界的角度。那我们呢，其实我们团队啊， So 一开 the 始的时候，因 first 为都是招募 part 大专 is 青年生， actually 那当然青年生有很多的想法， helping 但是我们就是以制度的模式， the 先让 local 同学们来 people. 听听看， But in 然 the 后我们 second 做做看。 phase, we are 那会发现， hoping 其实我 to 们在做的 actually 时 bring 候 these young 会 people 那 to 刚开始他 come 们 up 做的跟 to 我们 help 实际 the 的理念 rest 会 of 有点不 us. 太的不太的就是会有一些差异性。那其实我们就是开始第2期就开始想，我们要如何将施工上的法带动年轻人。那我们带动之后呢，发现第2期开始真的找出我们自己的一个方式。那我们以团看带 So 动、 讲师 our 分享等一 approach 些 is 方式， to 用不一样的角度 try 跟 out 方 and 法 learn 来去带 along 动 the 我们当 way. 地的So 孩子。 at the 那我 beginning, 们呢，不仅仅是带 the 着我 way 们的 that 年轻人进入到我们的联络处 it's 来 being 去做带动， executed 我 is 们 a 更是 little 希 bit 望可以 different 带 on 着 how 年 we 轻人 usually 去 do. 做访视， But 借 we 访视的 kept 力量， open-minded 让 and continue 大学 working 的 with 青 the 年 kids, 生可以 and 看见， gradually 其 we 实我 come 们 to 不 a 仅 place 仅是 in 只有 which we 带动 found 去 a 认识孩 way, 子，而是希望可以 we are 看见 able 孩 to 子的 bring 家 out 庭 the 本身来 value 去 that 做 we 认 wanted 识。 to do. 那也更希望这些的大
So we also bring the youth going to visit our charities places. So from those cases, it gives an opportunity of these students to actually have an opportunity to learn about hardship
and appreciate what they actually have. 消失，我们当然非常的担心啊。那我们同学们就会去追着这位弟弟，就想说， So this is 我们 one 已经 of 跑 the 了1 cases. 个小时、2个小时，怎么弟弟怎么都还在一直跑？那最后呢，我们就问了这个 So 弟弟 this 说，弟弟， little 你 boy 带我 is 去 a 哪 little 里？ bit 弟弟说 mischievous and 要带我们 overly 去庙里。 active. 想说哇，去庙里， So 大家一定想说去庙里，那不就 as 是 an 求自己健 example, 康跟家人健康吗？ we 然后我们结果拜完 we 说， realize 拜 that 完之后， this 弟弟 kid 告 is 诉我们， missing. So 我祈求你们的是， so 这些大 then 专生来园 we 区 were 的时 worried 候， and 一 started 路 looking 从 for 头来 him. 的， Once we 因为 found him, 2、3次 realized 活 that he 动 was 是以 running 圆 and 满 running 的 and running and 结 nonstop. 束的。那这弟弟也 So we 透 were 过每次 extremely 的课程 tired 让 and 我 tried 们 to 有 ask him 产 where 生 do you 信 want to 任。 go. 那这个弟弟呢 So 也很窝心的，就是原本 he 其实 said 在 he 这 wants 是 to 从 go 大 to a 园区跑给 temple. 你看。那现在其实很乖，像我们第 So 3节的时 I 候， actually 他 wanted 只 to 会在 go 园 go 区， to 就 the 是他 temple 想逃别的时候， to 就在 make a 原路上 prayer, 跑而已。 hopefully that 所以 you 其实 guys 就 will 是发现 continue 哇， coming 这 to 孩子 help 透 us 过我们 and 有 will 改变。 continue to 那呢， 其实经 to 过了 stay 第1期、 safe. 第2期、第3期爱 So 的灌溉之 it's 下， very touching 这 to 些 hear 孩 about 子 this. 们，就是我们有一些国中、高中的孩子们，慢慢的学习承担。 So 看 like, 见我们大 of 学 course, 生 he's 成 a 长，他自己也想 hyperactive 要尽 child. 这一 So 份 we 力 kind 气。 of 那 modify 这些 and 孩 ask 子 him 们 to 呢， actually 也 run 开始 within 学习跟哥哥 our 大 compound and 大 not 姐姐 going 的一 out 些功 to 能 make 组 sure 的 that 一个 he's 技 safe. 能哦。那也透过活动让他有实作经验。那也刚好呢，在 He also 上师 encouraged 伯边 kind 缘 of the 基金 young 会圣 people 母的一 to 个 kind 长 of 期 assume 活动下，有一位 responsibilities, 的taking 当地的高 examples 三 of 生， us, 那在 as 去 kind 年 of 的时候如 college 愿考上 students. 自己的理想的大 Hopefully 学， that 那也 through the 告诉我 activities, 说，哥 they 哥 are 我愿意 given 成为慈 like 青， real 那弟弟他 opportunity 也 to learn. 穿上慈青制服，也成为慈青的一份子。那其实呢，在过往啊。 So 我 through 们 the 就是 accompaniment, 有 one 受到 of 师 the 公师 kids 伯跟学长学姐的 actually 爱的一个滋润，那爱的灌 successfully 溉。那同时呢，只要是 being 慈青都一定 accepted to 有 a 一个功能 college. 感， So 就是自己 very 的师公 happy 师伯 that 煮的饭 he 真 looked 的很好吃。那也 to 是 us 因为 as 呢， a role 对， model, 也 and 是因为这 hopefully 样 that he 子， can continue 那 to path 让 to 自己 join 会 the Tzu 如今已 Collegiate 经成为学 Association. 长，有想要就是在陪伴更多弟弟妹妹一起来。那我们呢，也因为这些 So 的 all 转 of us 变 all 之 have a 后， shared 我就是我跟另外一个 um, 伙伴也用年轻的方式带动年轻 shared 人。那我们 thought 在 that 期中的 the 时候， food 考试时 cooked 候，我 by 们 the 就 Tzu 会 Super 跑 is the 台 best 南、 food that 屏 we 东 ever had. 跟高雄等地的学校，那给我们这些大学生来去做祝福期中考。那也因为这 So 样子，我 through 们 this 带动下，我们 learning, 整个高雄区有 we 大 have a 大 lot 的 of 改变。 insight, 我们 and 在 we 整体的 started 高雄区的能量exploring 产生 different 出来。 approaches 那我 to 们 bring 目 out 前呢， these 总共 junior 包含了 people, 屏东、because 台 hopefully 南跟高雄 a 学校， more 共计已经有累计11所学校、 tuned 15个 method 校区 can 都有我 help 们慈青 all 的伙 these 伴。 young people 那 to 我 kind 们 of 慈青 find 呢，其实 meaning 都一直 at 都 the 在，只 same 是用 time 不一样 and 的 join the 时间时代去 volunteerism. 做改变。那我们呢，也欢迎更多大专 So 青年来加 today 入我们 we 的团 have 队。 11 schools and 15好，很感 communities. 恩红玲的 We 一 have 个分 all 享 the 哈，正 Tzu 如他刚刚所 students. 说的，其实刚刚那个阿红的这个 So 例子啊， we 真的 are 是让我们 always 很头痛。你知 here. 道， We 对大 never 学 go 生来 away. 说哈，追着 We 他 just 跑，然后看着他都不要上课， explore 然后 and 在旁 change 边，甚 our 至会在 methods 课堂中跟你故意 through 唱 the 反调。 time, 其实对很多 ensuring that we 刚去 still 服务的 attune 大学 that 生来说，哇， to 我 the 怎么 timing 怀 of 着 what 满 we need 腔 to 热 do. 血，我要去付出我的爱，但是没有想到，却是遭受了一个这样的一个对待，他会觉得他的真心就是放诸一劳这种感觉哈。可是我们透过访视，或是透 So, 过这些故事的 we 分 heard 享， about that little 我 boy 们 who's 慢慢的 overly 去理解 active and 理解 some 这 of 些 the 孩 kids 子， who 那也会 just 更愿 joined. 意的 At 来回 first, 去分 they 享。 were 所以 actually 其 very 实对于 challenging and 大学生的一 demotivated 个带 because 动来 when 说， they 说 come 实 here 在的，我 wanted to 觉得他 do 们就 good, 像 but 上 they're 一场来 challenged 说， by these 我 younger 们 kids. 在佛陀他在教育 But later, 就是众生， once 就是 they 要一起 continue to 同行。 persistently 所 to 以实 continue 现在这 joining 个大 this, 学生，他不像我们 through 当 the 时在参加练琴的 activity 时 and the 候，我 pain 们 that 大 they 概就 see, 是 they 所 started 有的课程每 realize 堂课 and 就是 learn 我可以 some 跟你讲 value. 小琴，跟你讲形 So 象， they 我透 realized 过 that 影片 this 就可以 path 噼里 is 啪啦， actually 我 very 今
something valuable for them to embark on. 我就是要这样做。但现在你要给他一个理想之后，那个化程啊，一步一步带着他往前的一个化程。So for me, during my time, is actually very different. So we were just sitting there and listening to the talk, and then through the video, and then I try and touch because I'm touched by what I've seen. But nowadays, it's kind of slightly different. Instead of just passively receiving the information, but invite them to actively participating can actually change the outcome and change the participation level.
分类的，人人都可以慈善，所以我们就可以带着他们来山林这样的一个大爱园区，跟这样子的一个我们感恩 So 户 for 的一个孩 these 子做互动。所以真的 volunteers, 就 young 是透过 people 一 who 次 have 又一次的一 different 个过程， passion, 我们 we 就 will 能够 we 看 will 到 cater 种子 toward 慢慢 that 的长 passion. 成跟 Like 萌芽。 for those who 那就 wanted 像 to be a 最 teacher, we 近 will 刚 give 我 them 们有一个 opportunity to 很 teach 开 younger 心的一件 kids. 事情，也很想要跟大家 So 分享，就是 these 这是 these are 教育部 different 第一届的 different 一个 methods 心 to 智 kind of 实 engage 力 the interest 志 and 愿 passion. 行动服务 So 竞赛 we 的一 will 个 take care of 表 each 扬的一个 seed 奖 and 项。 make sure 高 that 一 they 的这 are 个 given 团 the 队今天 right 让出来，就在 environment to kind 120 of 几个提案 sprout. 当中获得了入围。好，那其实 So 入围真 this 的不 is 是一个就 a 是 award 入围不 from 得 the 奖，可是我觉 education 得就是很想要 department. 获得一下大 So 家的一 it's 个 called 祝福。亲 就 自奖. 很 It's 这 more 些 like 同学都非常的 youth 努力。那我们 volunteer 在做 award. 的事就是希望能够帮上 So 人 we are very 去 glad 培 that 养 this 孩 time 子， around when 透 we 过 apply 他们 for 的一个 this, 口 we 令 are 来传 being 传递 accepted. 近似的一个法脉。那我觉得我 So 们都很愿 we 意跟一 appreciate 起 all the 来做。 blessing and 对，就是像 hopefully, 说实在的，我觉 we'll 得 be given 培 this 养慈 award. 亲或是培育慈 So 亲， I think 其 more 实就是一 importantly, 个 we wanted to 舍 kind of 的一个志业。就是你就 nurture 是 more 无所求的付出。 talent, 像我自己本身 especially the 是 young 台北的慈 people, to 亲， help 那 masters and 那 to 个 help 刚刚讲的打 Tzu 怪任务 for 嘛，心电 sustainability. 就是我有去铲土动土的时候，我有去铲土。所以 So 可是铲土 this 完之 is 后我就毕业了， a 我就离开了。 giving 就 mission. 我前年回 So 到 whatever that we 青年 do, 精神堂的时候，我有种 is 很 to 奇特的 give, 感受，因为 is 一踏 to 进去 provide the 当地的 service 师公 and 看 not 到我已经将 asking 近 for 10几20 anything 年 in 没有见， return. 他还是苏贤来进来假崩，就是还是把我当孩子一样的这样子的一个照顾。所以那种在我们在年轻的时候，就像刚刚洪玲说的，是不是我无所求的一个付出，对年轻人来说，他就是在他的心中种下一个 So, 种子。那 like 其 for 实就 me, 像上人在 I was 法华经的 after 就是那 10 or 个法 20的法 years 师公会 when 品 I go 第 back to 1588 any 集，就有 Tzu 讲到说，其实在法的这个印记啊，就是我们在吸收法，很像 chapters, 在白纸 all the 上的盖 Sukusubo 子， will 在 still 纸上 ask 盖 me to 印 kind 记。 of come 所以 eat. 年纪轻就 It 是 made 越 me 细， feel 就是 like I'm 很 still like a 小，那 student. 那个纸就是白 So 的， all the 印记就会很 hospitality 清 and the 楚。 care and 很 love 清 that 楚呢， given to me are 就会扎 something 得 that 很 made 深， me 就 feel 像一门 extremely 特别 grateful 深 in 的 this 课这样。 in this 所以真的是 Tzu 很 world, 感恩所 Tzu 有的师兄 community. 师姐，这将近已经31年的慈亲的一个发展历程，很感恩大家持续的一个付出跟关爱。所以画面上的这一些其实都是我们高雄区的慈亲。他们虽然现在都不在高雄10月好像还有2位要来分享喜中跟文雅，他们也是高雄区的慈亲，就真的是非常非常的感恩大家这样子的一个陪伴跟照顾。 So what everyone see in the last slide are all the Tzu from Kaohsiung, but they are actually 师 everywhere. 兄师姐欢迎大家的加入，再次的感恩大家。好，我非常的感恩。我特别方文你也一起站上来好不好？因为芝加哥执行长他 So 们 they 下 are all 次 very maybe active 我要 in 紧 different 张的 area 讲 of 话，我没有 Tzu 要讲 today. 话，不要紧张。好，方文 So 为什么？因为呢， extremely 他讲到 welcome 10年的时候， everyone. 我一 If you 定 want to 把 join our 美 team 国 to 的这个 continue 概念把它 nurture 讲 all 出 the 来。 young 刚好 people, 在 please 就 join 是我 us. 们芝加哥呢，雅美师姐跟我们的季介师兄那他们2位在芝加哥培养非常多的优秀的年轻人，他的副执行长几乎平均年龄就是40岁，对不对？34岁，平均年龄34岁。 So this is our volunteers from 然后 US, 今天如 from 果你有 Chicago, 听 Yamei 我们 Sugu 的 and 志工 Jijie 长会 Subora, 特别讲 and 到 also 都接 Fang 受 Ren 讲 from 到传承这个 Austin, 部分，就是讲到 Texas. 南非啦，传承这个部分。然后简守信院长接棒的时候，他说，其实传承不是 So these two chapters are 而是 extremely 要传承的是 dedicated in 使 nurturing 命。 young 所 volunteers. 以呢，其实 So 年 that's 轻 why 人， May 你看 also 花莲的 invite 姐 them 姐， to 那 come 是 up 能量 forward. 能量，其实是可以带给我们很大的一个能量。那为什么特别 Q 方文呢？因为方文跟德州也有关系， So 跟芝加哥也 actually, 有关系。 nurturing 可 young 是方 people 文现 is 在 not 在美 about 国最主要是有一个 uh, 好多任务啦。那其中一个很 getting 重 a 要的 role 任 or 务就是 things 推 like 广 that is 慈 more 亲。 about 所 missions. 以你看看慈亲的，就是 It's 即 more 便你们到美 missions. 国，你到澳洲去，你到澳洲是到哪边？墨尔本嘛，墨尔本比较冷。好 ，OK， 你放心好了。对不起，我一定要插话一下。 So 方文 Fangren's 突然想 sister 到我在美国 Fangren 读书的 has 时 a 候， lot 是 of 在 missions, Kansas， 好像就 but 隶 one of 属 the 于 key 那 missions 是 of her is to 因为是 nurturing 拜码 the 头啊。那时 Ziqing. 候 So 2年 she's 我 extremely 是读书 active in UT 所 Austin's 以你看， Ziqi 我们慈济 Collegiate. 真的就是以大家，是不是 ？OK， 谢谢时间长一直在跟我讲10天照。
好，慈凯呢，今天当老师的可以来，他是我们的课语的口语团队。说天啊， So 这个年 our 轻人 sister who's sharing today is actually studying in US before she actually lived in Kansas. Kansas is part of Chicago 最好不要 chapter. 死在沙滩上哈。OK， 好，花莲的文旦说看到慈金就看到活力与希望，赞赞赞！分享以后就会越做越好，认可啦哈。所以呢，我们真的非常的感恩所有的家 So 人 one 在 of 第一 the 个时间点， feedback 慈凯说我 online 跟着 saying 妈 that 妈要带 extremely 读书会哈。 happy to see young people come 带着妈 forward 妈 to 一起 share. 从台北，然后从屏东来。我们的嘉义的汉文说，苏贤、红林、大成，他年轻人好典范，其实已经很厉害的。点滴为光，点滴爱，肯定会越做越厉害。细微的改变造成巨大成就，弘扬中门，传承法脉。于如就说，红林小师兄很精进，在很多的活动中常常见到他的身影，很棒哦。我们的嘉义的组长在组长说，好窝心的弟弟呀、啊！哎，这么今天怎么都是姐姐弟弟？我们是师兄师姐。 So these are all the very positive feedback, from the speakers, Honglin, not just sharing today, always seeing him around, sharing and participate in the activities. 小鸡带的很成功，后期有人呐、终于看到月转云端的袋子，质感好好，值得推荐。好，非常的感恩。总之，您今天即便是看回播有感动，还是要及时的留下。那记得哦，我们如果有因缘 Q 到你上场的时候，就学他们，就是微笑向前，然后口罩拿掉，让我们知道我们的家人来了。如果我们的团队能够更快的补上美国的牌子，拿手给他们拿站牌，那更好，好不好？所以速度要快一点哦。总之感恩，然后导读人就直接上阵了哈，我可能没时间让我讲什么。好，谢谢热烈掌声，谢谢。好，回到我们的简报哈，那简报这边呢，我还是跑一下这里，但是我们就不讲大爱公司现在非常感恩，我们已经恒持就能遇见更好的自己哈，所以目前已经。